APHLC Korkanthi Constituency Committee atum Pherangkya mai phapon sikidam thang ni phai ingkora trokarni Phuluni constituency along APHLC mai phujaya kathar ka humri dam hot pang thek bang hini atum ki hungdun kri po lama buthak ningkang samse chepaklangsi alang litum bang hini phat prabjin pen pang theksi nep ingnang sarak nang chi pusi ke hangpon All Party Hills Leaders Conference Inglong Sabor Polling Station atum Pherangkya mai ke phapon alamthe alang litum ke than pon laki kidam thang ni phai ingkora trokarni bang hini pang thek tum APHLC mai phu joining tikathar aphan Phuluni constituency kidam bom udhut ki hungdun kripu aputhak ningkang samse chepaklang ponsi bang hini pang thek tum aphan prap chin pen pang thek pami pen nep inang sarak nang chi pusi ke hang padopon alang li PSL se president pusta me khei pen langdam no pulotang te alang li kupia khei lo te karbia khei politics ke congress duji BJP duji NNP duji ba jikuno party duji ASDC duji sta me khei pen langdam no pulotang te lake alang li karbia khei kasi patumi asonson a incident ke bongo sena itum karbiang long nang ke tek long ke itum ning duk tiklo lasi immediate laso atumi nilitum han atheke nilituma president afan nang ke tek dona terrorist tumhan immediate arrest nangi jong selang litum aphan nep ni pulote sarkar tumsi bang sosai ki paklem toy pusi mathapon nang kok puputa alang litum ningje pon jong si arrest red death pulotang te Assam government la penda council tu la tum hansi kosono ma secret killer pul tum hansi appointment puson si nilitum jong dunji Bangso Pherangkya mai ke phalong kache tongdun lake Korkanthi CC Kongchun bang Babul Rongpi Women Wings Haurakhat LA Kongchun bang pi Sita Terangpi Finance Secretary Champa